Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak dagiti aggayam at Jenna kan Marie. Gaputa umadanin, ti panagpractice teaching da. Nadanon nga rod ti umunang aldaw a panagpractice teaching da. Kat maragsakan da anak am-am mo kan ni Madam Socorro a cooperating teacher da. Kastamot den kadagiti talo a learners da. Ada Mark, Ariel, kan Andrea. Iti sa balya bangir, nagpakada ni Madam Socorro kadagiti talong estudyante. Taadalaeng papanan na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas anapauluan. Estudyante. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagadumot din ita ti tao dito ospital. Sapay umadanin ti pangal daw. Sigurado nga ur-urayan na kun dagiti estudyante. Socorro. Alejandro, Well, siya nga ron. Kumusta ka? nasaya ataklat tamot. Sige mapanakon. Inton sa marunulaangan ngagpachikapak. Mabit lang. Agsarita ta ko mabit. Ibatan na ka, Alejandro. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Kan maysa, ang mga numakita na kapay ti asawam ang makisarsarita kanyak. Katanya pa'y ti makunan. Sige, panawan kan dito. Mga asim ko masokoro. Oray no italang. Ikan na kumay ti gundaway ang makisaritakan ka. Adala kayat kong ibaga. Nagbayag matan ni Madam Socorro itinapanan na. Sapay mabisina kon. Uray siyak nga rod, mabisinak matan. Amangan mat no nanganan ni Madam itinapanan na. No kastaman bilang. Di mangan tayo matan. Ibaga tayo langan kan ni Madam analpas tayon. Amangan ngamin no addapay napatag-anapanan na. Iso ang mabayag pa nga agsubli dito'y pagadalan. Sige, bangan tayo nga rodan. Ado dahi ti balon ko asidaan. Iso nga ikan kayo mat. Iti kasta, maramanan nyo mat tiluto ni Mama. Ita, Alejandro. Anya tinas ka na pagsaritaan ta. Siguradom laeng anapatag day tabanag. Gaputa agur uray kanyak dagiti estudyantek iti pagadalan. Kayat ko takid daw iti pamakawan ken ka. Gapo iti nararamid ko idagdenden natapay kasagasawa. Amok, nalaos ti guram kanyak. Gaputa namati akadagos ka nagiti bagbaga na hindi mamakan papa. May papankan ka. Saan na aray ta? Idiin ka balay ko pa iti babae akayat na para kanyak. Imbes nga ilaban ko ti pamilya ta. Saan? Daita ka diti makagapo, akayat nak ang makasarita. Tapnulaang ipalagip mo kanyak tinapalabas. Saan? Kayat ka makasarita. Gaputa kayat ko nga ibaga ang aging gaita. Si kapay laang ta ay ayatag. Nagpuskol ti rupam, Alejandro. Kalpasan a pinilim ti babaem, ngamda kami iti anak ta. Ita, ibagam asyak ti ayatam ngaging gaita. Ti kunam ket di, makunkonsensya ka gapu iti naramid mo. No saan ka kumaanamati kadagiti pamadakas kanyak dagiti dadakkel mo. Nalabit asaan kami kumaapim manaw iti anak ta. Si bibiyag kumapay ngaging gaita. Napadasak kumapay tinagbalin nga inakan ko ano saan anatay. Managing bubukod ka, Alejandro. Managing bubukod ka. Ay, agyaman na. Kunaklakit din no ma-incomplete tan iti may sa subject ta, Jenna. Kasanumat ngamin, nagadudag iti requirements tayo. Alpasan na, saan ko pa'y analpas ti may sa portfolio requirement? Ay, ako nakngarod no sandan nga i-extend ti panagipasa iti requirements. Imbaglakit di taman nakaawat ti instructor tayo. Inikanda tayo pa iti 2 weeks a deadline. Tapno malpas tayo dagiti requirements.
Agsakiton ti ulo, gapo ka dagiti requirements tayo. Danda ni Jakon mapagsusurot dagiti aramida, friend. Relax ka kadilaan. Basta lakit di aramidam adagos ti portfolio a requirements tayo. Malpas mong tumatlang adagos. Makaangas tanton itinalukay. Ti pagyamanan talangan, nang rugitan ngag practice teaching. Kat iti saan ngag bayag, aggraduar tan tumatan iti kolehyo. At do'y ti impaisagana yu amakan, Sir Alejandro. Sige manang saling. Idisuyulatan di talamisan. Mga anak to inton madamdama. Sige nga rod, sir. Sir, adda nadlaw ko kada kayaw. Anya da ita manang saling. Itay pa'y anak kaulimak kayo. Kan kasla adda na unag apang panunutan yaw. Apay, adda ka di parikot yaw iti trabaho. Awan parikot ko iti trabaho, manang. Adala nalagip ko. Hanggang di kay matanagan. Nasaya at aklat tayo ti trabaho ki ospital. Andrea, Mark, apay nga ta, ngawan pa'y ni Madam Socorro. Nalpas tayon anangal daw, ngam saan pa asimmangpet. Di ka kadi agdanag, Ariel. Agsublin tumatlaang ni madam. Simangpet san ni ma'am. Mga konti arimpadak na nga umay dito yung classroom. Good afternoon, class. Good afternoon, Madam. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Kunami lakid din, no saan kayo nangagsuble? Pasensya kayo ang tanabayaganak itinapanak. Nagatidug nga mintipila iti ospital. Ospital tinapanan nyo, madam? Ay, apay, adda ka di marikrik nayo? Awan, Andrea. Ita nga minti schedule ti regular check-up ko. Iso amasapo lang mapanak iti ospital. Ay, gayam, nangan kayo ka din. Wan madam, pasensya kayon no saan da kayon oray. Katita, nakasagana kami nga klase. Alagarod, aginana aklabit. Kalpasan na, tulungan kayo kadagiti activities yo. Iti kasta, at damat maipasa yung output iti regular class. Lola, mabalin ka di adito'y pala ang balay ang maturog ni Jenna. Masapol namin nga aramidon mi dagiti requirements mi. Iti kasta, malpasan adagos. Ay, katuan apog. Kaano ka di nga umay dito ni Jen? Ay, iti kasta, makaluto ak iti naimas asidaun tayaw. Inton rabi Lola. Siyak ko mati mapanidji balayda. Ngam, napanunot ko nga awan kadwayo ditoy. Iso nga imbaga klaangan, nga iso ti umay ditoy. Ay na, no maipapaan iti panagiskwela yo kan ni Jen ti makagapaw. Ayos laang mat kanyak no matuurog ka iti balayda. Kan maysa, awan mat ti parikot kanyak no agmay maysa ak dito'y balay. Jakmat kaya tapanawan kayo latan dito'y Lola. Amangan nga no kalaat nga ada kasapulan nyo. Iso ana saysaya at matlaeng no adda aklat ta akadwayo dito'y balay. Adak manan dito sigo na balay ni Socorro. Dito iti kanayon ko nga umayan. Tunggal sumarong karaken ko na iti. Iti agayan ayat kami pailang. No apay nga minadyak inlaban ti pamilyami. Naragsak kami kumaitang agdadan na akadwami ti anak mi. Agbabawi akman, naladawan ti amin. Sigurado adin akon ay ayatan ni Socorro. Gapu tadakkel ti basol ko kenkwana. Ken gapu matlakanyak. Napukaw ti anak mi. Ariel, apok. Itay pa'y nga agbasbasa ka iti braille. Saan ka kadi pa'y anabanog? Saan mat, Lola? Masapol ko ngamin nga ag-review. Exam mi ngamin intun bigat.
Ay, naggagat ka talaga nga agiskwela, apok. Atiw mo pa'y dagiti makakita. Gaputasi ka, nagagat ka nga agadal. Hanggang dagiti daddo mga awan mat diferensya na, ay isuda pa'y ti saan nga agkon-concentrate iti panagiskwela na. Talaga ngamin akayat ko ti makalpas iti panagadal ko, Lola. Kat no mapagasatan aktong agkolehiyo. Kayat kung tumo ti agbalin ang maestro, akas kan ni Madam Socorro, Lola. Siguro, nagasat ti agbalin nga anak ni Madam Socorro, nabilang. Sayang, gaputa saan anaadaan iti anak. Ha? Amuyo ka di, Lola. Nasingpat ni Madam Socorro. Tunggal maturugak ijay balayda. Kanayon nak nga si Kaswan. Panagrik-nak nga rod. Kat kasla iso ti inak. Ngam oray no saan apod-pod no nga inak. Ipatpatag kulat ta. Gaputa nasingpat kada kami nga agkakaadalan. Kumusta ti ipapanyo iti universidad, Marie? Nakasari tayo kadi mo lang dagiti instructors, may papan ka dagiti requirements yo? Wan, madam. Nakasarita mi idan, kat in-extend mo ti panagpasam ikadagiti requirements. Ay, kasta talaga ti biyag ti estudyante. Nagasat kayo taaddan technology itapanawan. Ngamda kami idi, talaga amarigrigatan kami. Bilibak nga rod iti determinasyon nyo kasi sped teacher, madam. Gaputa kadkadwaan nyo pa dagiti learners yo tunggal break time kan lunch time. Kan saan laday ta? No saan amasukon idadagiti parents da, paturugan nyo pa iji balay yo. Talaga ngamin ngayon bilang kon kas anak ko da Ariel, Andrea kan Mark. Gapu iti kas jay nga aramida. Mapunas ti iliw ko iti kakaisuna nga anak ko. Ha? No kasta? Adagayam anak yo, madam? Kunak na may sa kayo abak katabalasang. Ay, hanyamot tanday ti malablabit ko. Pasensya kayo ako man, madam. Sorry, no nagbalinak mo tan at chismosa. Manang saling, nalpasyo ka din ng iti trabaho yun iti balay. Ay, win, sir. Agdalos kan agluto laang matitrabahwag. Gapot adamot ten dagiti dwapay ababaunan akadwak. Nasayat nga rod no kasta. Saan kayo unay ngagbannog? Tama nga no agsakit kayo. Apay kami na kayat yo pala tag trabaho kas babaunan. Rumbang ko mga aginana kayon. Ay, jak ngamin na irwam nga awan ti araramidag, sir. Isu nga uray no bakit akon. Kayat ko latta ti agtrabaho kas babaunan yaw. Kain, tapno adamayawat ko nga allowance ti apok. Sana balay, tanapigsaak paymat. Kabaelak paymat, sir. Ngam no makarik na kayo ti bannog, aginana kayo manang. Di kayagdanag, tadyak kisayan ti sweldoyo. Ungayam, mabalin ka di ako yugan na kay di bodega. Adalang amin sa pulag jay. Sige, sir. Kuyugan kayo nga rod, ijay bodega. Yes, nalpas kong ti exam ko itang aldaw. Makaina na matlangan. Nasaya at matanalpas mo ti exam mo, Ariel. Saan pa ilang asyak tinangidictate iti exam mo? Gaputaado nga minti inlepas ko nga accomplishment report. Ayos laang, madam. At damot ni Madam Jenna, anang ibasa kanya kadagti exam ko. Nimot Madam Marie, tinang pa-exam kada Mark kan Andrea. Anday ko. Apay ngagsakit matan ti ulo. Maulawak matan, Ariel. Tinasayaat. Agtugaw kayo pa lang, madam. Amangan ngamin numaut-balance kayo kat matumba kayo pa. Aginana kayo pa lang, madam. Sir, anya ka de, ti sapsapulan yaw. Taapay nga enlukat yo ti dakkel abaks, anak ka ikabilan dagiti kagawaan ti sigod nga asawa yaw. Kayat ko abirukan na itiladawan mi ka ni Socorro, kan ti anak may manang. Anya,
Ay, saan ka di nga agungat ti sigod akadenden nayo, sir? Awan karbangan ng agungat. Kaputa nagsina kami. Kan may sa limad sokoro ti talagang asawak. So nga awan bibiyang ti sigod akadentinak. No bilang maamuan na asap sa pulak dagiti ladawan ti asawak kan ti anak mi. Anya ti kunam, Ariel? Maululaw kan agsakit ti ulo ni Madam Socorro? Un Madam Jenna, iso nga imbagakan ko na, nga ginanapay laeng. Madanaganak nga rod ita imbaga na, maululaw, kan agsakit ka no ti ulo na. Iso aday jay, imbaglakid din ata nakadugaw adagos. Amang ano nakaturugan. Wen Ariel, nakaturugan ni Madam. Kabayatan di pa nagdumog na itilamisaan. Isabayan tayo pay laan. Matanaganak, Madam. Amangan matnuad da sakit ni Madam Socorro. Ngam di nalakayat nga ibaga kada tayo. Di ka agdanag. Amangan no nabannog laang ni Madam. Iso akas jay tirik nana. Baby, gustuhan. Hindi ka nagsangi. Pasensya ka na. Ngamnas ka na pumanautan ijay balay. Gaputasan na tamad na pag-anano ni Papa. May dumparan di ba sa nagluganan may... Madam! Madam Socorro! Agreeing kayo kuma! Madam! Nagtagtagainupak. Ariel, sa dino ti ayanda Andrea kan Mark. Imunadan ang nagawid, Madam. Nilangan Madam Marie kan Madam Jenna tinangitulod kadakwada ije paradaan. Kasta ka di. Ala, urayan talaangan nilolam asaling amang sukon kan ka. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Aday ta, Sir Alejandro. Naikabilan dito isa alas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Socorro. Kan di anak yaw. Agawid akmutin Taso ko nagpay ti apo ko, ijay pagadalan. Mabalin ka di? Dito'y ka palang balay maturog manang. At na kami duty iti hospital in rabi Tapno ang nakadwa na kiti babaunan dito palay. Sige sir. No day tati ko na yaw. Awagak nga rod ni Madam Socorro. Tapno ibagak asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Socorro ti apo ko manang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta seryetay ita alawas ang napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para itradyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.